Exodus 33, verses number 11. We greet you all in the name that is above every name, the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Mfundisi walakha uyeza kwabafikayo. We believe that he will be here on time. Amen. Usasesentini uthe kubambeka kancane. Amen. Somebody read for us, please. Kubale sako sata pale katoste evata kapato zetela usapakatalo hosaba ata. This is the place of my father. Ukeda hasuba ate soda hasebale ato. This is the place of my father. Sukeya hasokapa taluda ase liva sata kapa. This is the ground of Jesus. Zateya uma anta. Okay, phone. Tale. U-Exodus 33. Yes. Isihloko, insika yefu. Verse 11. UJehova wakhuluma kuMose ubuso nobuso, njengalokho umuntu ekhuluma nomhlobo wakhe. Wabuyela ekamu, kepha inceku yakhe uJoshua indodana kaNuni, insizwa, ayiphumanga etendeni. Verse number, qhubeka. UMose wathi kuJehova, "Bheka, uthi kimi, 'Khuphula labantu,' kepha awungazisanga yena oyakumthuma nami." Hallelujah. You said it, please. Can you put the verse number 11 before I sit down? I'm sorry. Katela, Umane, Kabaya, Sate. UJehova wakhuluma kuMose ubuso nobuso. UJehova wakhuluma noMose. Bakhona abantu bami kule ndawo? Wakhuluma noMose. UJehova wakhuluma noMose. It's possible to have face-to-face encounter with God. Touch your neighbor and say, "It's possible to have face-to-face encounter with God." That's good. I love that. Be seated, please. Amen. Yeah, last week we did an introduction of what we call the perfect man. The perfect man. In the year of faith, the month of a perfect man, we never thought heaven will ever say there will be a perfect man. We thought only Jesus was perfect, right? We thought only Jesus was perfect. But according to scripture, there is a template of a perfect man. A template of a perfect man. Number two, asibhale namhlanje. Last time we said one who has what we call government of speech. That's last week. But this week, umuntu whom God sees as a person of perfect, umuntu who is Christ-like, who is Christ. You can't be perfect to God if you don't look like Christ, if you don't resemble Christ, if you don't resemble Christ. Ephesians 4 verse number 13. Before we go to Exodus, we have to make sure there is Ephesians. Hallelujah. Funda. Mande kaba. Ooh, ngizoshumayela namhlanje. Funda. Ephesians, Ephesians, Ephesians 4 verse number 13. Kwabase-Efeso 4 Koba. verse 13. Mm. Size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu, ebudodeni obupheleleyo, esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaKristu. The measure of the stature of Christ, of the fullness of Christ. Hallelujah. Till we come unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ, of the fullness of Christ. So now, the perfect man, according to Paul, as he wrote this book to the people baseEfeso, uthi angeke ube perfect if you're not like Christ. If you don't walk like Christ, move like Christ, speak like Christ, and function like Christ, Paul says you are not perfect. So now you may dress well, look well, be articulate, flamboyant, and even clairvoyant. But if you don't resemble Christ on earth, you are not a perfect man. You are not a perfect man. Paul says we have to grow into the likeness of Christ for us to be called perfect. Kusho ukuthi ezulwini ukufana noKristu kuyinto emqoka kakhulu than ukufana nomfundisi wakho. Heaven wants you to look like Jesus more than you are eager to look like your pastor. More than you are eager to look like the people of the world. Because some of you want to look like Chris Brown. Some of you want to look like Java. Some of you want to look like all the people you have seen in the world. You've got all your icons and idols. But according to heaven, if you want to be perfect, you have to look like Christ. So you can forge a look, make a look, create a look, go as far as putting on certain masks to look like other people of the world. But emhlabeni uyoba right, ezulwini angeke ube right. You have to look like Christ. So as we move in our journey of faith, okumqoka ukufana noJesu. Because now standards sabantu siyatshintsha every day. I wanted to look like somebody, but now at the age engikuyo, I want to look like somebody else right now. You understand mo? But if siyahamba kahle sifane nje noKristu, sifane nobani? That's good. So perfection now is achieved by growth. By growth. Angeke ube perfect ungakakhuli kamoya. Spiritual growth is important. Spiritual growth is important. Kulwele ukukhula kamoya. Kulwele ukukhula kuphi kamoya. Spiritual adulthood is important than infancy. I want to tell you the truth. Ungabi mncane enkosini. I don't want to lie to you. Ungabi mncane enkosini. Ziningi izinto ezingacancel esontweni. Last week we made sure ukuthi we talk about them. But when akhule enkosini, ungabi nandaba ukuthi ulinyazwa yini, ulinyazwa ubani, ukulimaza abantu babhekile noma abantu abekho. Wena lwela ukukhula kuphi? And I'm telling you, abalimazana abantu. uJoseph walinyazwa abafowabo, bakulimaza abantu basekhaya kini, bakulimaza because of your faith. Abazalwane bakulimaza because of your functionality. Bantu osebenza nabo bakulimaza because of your covenant. Abangani bakho bakulimaza because of how connected you are with people who are in the light. Inyanga ziyokulimaza because you are grounded in the truth. Many people of this world will not like you. Even Jesus said it: izwe angeke linithande. People will not like you. Ukukhula kwakho kuza nesikhubekiso sakho. Abangizwa ngapha, angibe ngapha. Ukukhula kwakho kuza nesikhubekiso sakho, noma uyathanda noma uthandi. The fact that uyakhula kusho kona ukuthi usazokhubeka, because nawukhula khona abangakakhuli, mawuphakama khona bangakaphakama, mawuvela khona bangakaveli. Abanye, they will fight because babona ukukhula kwakho. Namhlanje ngizokukhulula, baba. Keep on growing in the midst of insult. Keep on growing in the midst of pain. Keep on growing. Kunama critics akhona, keep on. Into engichaza ngokukhula ukuthi nabani nabani uyabona ukuthi ukhulile. Ye baba, na ukhulile abantu noma ungakhulumi bayabona, this one ukhulile man. Ya, nomuntu omdala ekhaya uyabona ukuthi, uyabona, bakhona bonke abantu abama, kodwa lo uyokhulile. Positions will go after people abakhulile. Ama-angels avakashela abantu abakhulile kamoya. In the name of May God help us to grow. May God help us to. That's good. What do I mean now when I say you have to be like Christ? Christ like, which is what Christ is fighting for. Number one, stability. Number one, you must be a stable Christian. Stable Christian, not just visibility without stability. That's the problem with a lot of people. They are visible, but they are not stable. That's the problem. The tallest tree doesn't mean it's the strongest tree. Some trees are tall, but they are not strong. So visibility is not important. What is significant and significant, what is important is stability. Are you stable? Don't just show up without stability. Don't just speak without being stable. Don't be powerful without being stable. Don't have public fire without private oil. Don't show up until you are strong. Ungaveli ungenamandla. Bawukulimaza abantu bawungenamandla. Father, make me stable. Kube umthandazo wakho. Make me stable. Ngoba I'm telling you, imvula, ikhukhula, imimoya iyeza. But owakhele esisekelweni. Ayabekho labantu lithi ababili abakhi bahamba bowakha, lithi omunye wavele wathi nje wasubeka ifoundation, but lithi omunye wagubha waze wadibana netshe kwangikhani akha waya. If you want to last, you must be stable. Our foundation is Jesus. Our foundation is Christ. Our fellowship with the Holy Spirit helps us to function well in this world. Lo mhlaba ngeke ukuzwe, lo mhlaba ngeke ukuthande lo, bantu angeke bakuzwe. Abanye wazana nabo manje bawukwatisa ukuthi you have faith. Make me stable, Lord. Make me stable. In the last quarter and in the last chapter of Christians, namhlanje bayabamba phinde bayayeka, bayakholwa phinde basakholwa, bakhona futhi abekho, bayakhonza kusasa bayasonta. Ungakhathazeka. Father, make me stable. Keep me faithful. Keep me stable. Keep me standing. Keep me standing. Make me successful. Make me submerge my enemy. In the name of Kumele nje ukuba stable. I want to be stable. Funa ukumkhonza ubaba. Angifuni ukubonakala ngathi ngiyamkhonza. Ngifuna kubonakale ukuthi vele ngiyamkhonza. Ngifuna ukwaziwa njengomuntu ongathi uyamkhonza. Ngifuna ukubonakala phinde ngaziwe emhlabeni nasezulwini. Kuthiwe lo mama uyakhonza la. Babhethi kwamenyezwa ezulwini. Kwathiwa bobani laba abagqoke iy'ngubo ezimhlophe ezimanapanapa. Kwathiwa yilaba ababuya emhlabeni ababekezele kwabasekupheleni. Asinandaba thina ukuthi kunjani as long as we are stable. So bele kuyofika sithi Jesus is Lord. Next year Jesus is Lord. Next week Jesus is Lord. While we are haunted Jesus is Lord. In the name of So batshela abantu ukuthi sinoJesu ophilayo. Ah, sinoJesu onjani? Be stable. Ukulwela kuba stable. Father, make me stable, please. Make me stable. Futhi ziningi izinto ezokwenza ukuthi ungabi stable. Ziningi izinto ezofuna ukuthi uyeke. Yeah, ziningi. Kuyayekeka baba. Bamshiya uJesu. Bengingibani mina? Ade lotho hamba nabo bathi batshela bathi hey mina ngisuka sokuphila. Ah, bathi siyamshiya namhlanje. Ziningi izinto ezokuyekisa ukusonta nokukhonza kodwa wena ungavumi. I wanna be stable. I wanna be grounded in the name of Let's continue now. So to be like Christ, you have to be stable. So you are seen as perfect because you are stable. Ngimile kuJesu. Ngime noJesu. Angisuki kubani kuJesu. Number 2 now, what do we mean when we say you have to grow? Spiritual growth, we say discernment. As a Christian you must discern things. Bible uthi uJesu uhamba nabo uhleka nabo bagqoka njengaye banesilevu njengaye kodwa uthi uhlelo uthi Petro uzongiphika wena igude lingakakhali kathathu akusekakhulumile lo kwathi khona omunye wena la ozongikhaphela. That's discernment. Sense nabantu ohamba nabo osebenza nabo ukuthi yebo ninami kodwa nizongijikela yebo nizongishiya yebo nizongikhaphela. Discernment, that is spiritual growth. Ungabesaba abantu nozipho ngoba uhambe nabo isikhatha. Ukuhamba nomuntu isikhatha akumbeki ku-safe zone. Ungahamba naye kanti akekho ku-safe zone, khona into ayifunayo. Discernment. Ngene ekhaya uzothi abantu abamkhona uqala ukuphuza la tshwala, ngibuzwa kunuka ama-holes la, but ngizwa kunuka utshwala kamoya ya. Ungene abantu bakho bahleli so bamantombazane khona uqala ukujola la, lethana amafoni la, akhona usajolayo la, bamangale kwenzakalena. I'm sensing something in the spirit. Discernment is more important than deliverance. There won't be any deliverance without discernment. Funa uqala uyibona imimoya kuqala before udeliver abantu. Uyokhipha iy'poliyane ezingekho kanti le nto inempande ezironga. Discern mzalwane, in the name of kunemali ekungayona imali yakho iza kuwe kodwa kuyona yakho, ilethwa abantu oqeda ukubasiza kodwa kuyona yakho. Ngiyabashiyela abantu labo bayikhola into ngoba sengikhuluma nemali. LeBhayibheli lithi indoda ekuthiwa umprofeti uElijah nangasi uElisha, ngiyangizwa mos, wathandazela indoda ekuthiwa uNamani, wathandazela indoda ekuthiwa ubani, yathi letha amagolide kuye. Wathini yena? Wathi cha, angiyifuni. Ilethwa kuye kodwa wayirejecta. Financial discipline is important. Isense imali eza noqhoko, isense imali eza namaphoyisa, isense imali ekulumbanisa nezinto ey'khohlakele, no matter how big the amount is. That is discernment. Ungathi ngoba sebaletha imali bese i-discernment uyayivala. Don't lower your guard because they are promising you money. In the name of discernment, hlola izinto. Akuyona eyami lento le, this is not mine. Ilethwa kimi but this is not mine. Amakari engawona wakho ilethwa kuwe kodwa kuyona yakho, because ngakunika ikari kanti kunikeza ithuna lakho. Yeah, that's what I'm doing right now. That's what I'm doing right now. Ndakunikeza ikari kaloku ukulethela ithuna lakho. Uyazi ulethe ini. I'm praying for you. May God open your eyes so that you discern this season. Uyibona iposition ekungayona yakho. Ngoba ngakubeka position kanti bafuna ukube i-scapegoat kusulelwe ngawe. May God help you to reject anything that comes from the devil. Discernment is important. Discernment is in a spiritual growth. Number 3, masithi ufuna ufana Christ usho ukuthini? There's what we call doctrinal maturity. Doctrinal maturity, khula baba ezwini lakhe. Khula nje. Izwi, uyekele kufuna amavesi akuchazayo, funa amavesi akukhulisayo. Yeah, wafuna amavesi lapha azo abelonga kukitaza, funa ivesi elikukhulisayo kamoya, likuhlomise, uzoba iwarrior kamoya. Ngiyangizwa kodwa. So find something in the scriptures that is theologically correct. Noma bashumayela abantu uyizwa ukuthi lento yiyo kodwa ayihambisani nezwi. Ngiyangizwa mos. That is being doctrinal, that's doctrinal maturity. Khula. Lithi umpostoli Paul ubhalela uTimothy, yazi uthini? Uthi ngicela ushumayele into eyisound doctrine. Sound doctrine. If there is sound doctrine, so kune doctrine eyindavundavu. Ngayilandeli into ngoba ilandelwa abantu, ilandele ngoba ilalelwa amaZulu futhi ilandelelwa amaZulu. His word is the word that is being preached by the prophet. Hayi ngoba ngumprofethi lo, uyaprofetha, wabona empilweni yami sengiyamlandela, noma lento ayisayikhipha ayihambisani nezwi. Doctrinal maturity is important. Sinabazalwane abangalazi izwi, abangamazi uNkulunkulu. Noma uthi ukhotha ivesi, bazalwane bakhuba bahamba nawe anti bathi abayazi ivesi. They don't know even simple scriptures. Why? Babamba okushiwo epulpit, hayi okushiwo yini yizwi. Khona into eshiwo esontweni lakho kodwa abayisho ezwini. Isanda inhle mabayikhuluma esontweni ngathi sezwina kodwa ayikho kuphi ezwi. Doctrinal maturity is important. Ungemi phambi kwabantu without a verse. Ungakhulumi phambi kwabantu without a verse. Ungenzi izinto zesonto without a verse. Yonke into oyenzayo funa ibe scriptural. Yabona ohamba nabo funa bahambe neverse. Nibe nabo bathi ma bird of the same feathers. Bahambe nabantu abakudrenayo abana scripture, bahle balalela into ezingakhulumi nezingaphili. In the name of doctrinal maturity is important. It is him. So now, according to Paul, when he's writing to the Ephesians, he's telling them that for you to be a perfect person, you have to have what we call a Christ-formed identity, not a crowd-formed identity, not a crisis-formed identity, but a Christ-formed identity. That's the biggest issue right now. See, sinama identities are created by circumstances wethu. Sinama identities are created ma situations wethu, but me obekade angaboni umfazi onemopho, that's an identity, but it was created by a crisis and a situation. That you are not what you are experiencing right now. You are what you have encountered and what you have been told during encounter. You are who God wants you to be, hayi loku isimo sakho nesimo sakho obhekane naso. You may be in the fire right now, but you are not a prisoner. You are of royalty. You are a son of Elohim. Nikhona God? So make sure that you chase after the Christ formed identity. Who am I according to Christ? Remind yourself every day, who am I according to Christ? Christ sees me as a blessed person, so I must expect blessings every morning. Christ sees me as a forgiven person. I am forgiven every time I wake up. Christ sees me as a perfect person. I am perfect every time I wake up. So Christ sees me as a prophet of God. I wake up as a prophet. He sees me as someone who is a legislator on earth. I will never speak like someone who is weak or a weakling. Why? Ngi understand the identity yami eyakhiwe ubani? Who am I according to Christ? Because people will give you names and titles. They will bring labels and titles unto you. People will tell you about your monthly, but they don't know their mandate and their message and even their month. But bazotshela wena ukuthi ubizelwe ini. Because the position abakufaka kuyo benefits them. Anina ngizwa mina. Kunabanye abantu abazokumanipulate ngeposition, kanti le position abakufake kuyo isebenzela bona. Wena you will be their slaves while they stay at the back. Bakhona abantu abakuphakamisayo kanti bafuna ukuthi uphakamise bona. Hayi ukuthi bafuna uphakamise Christ. It's only about them. It's mostly about them. So iposition kaJosepha emzini kaPotiphar yayingaveli ngani ngoba uyaphakanyiswa nje kuphela. Yayivela ngoba umfazi kaPotiphar wayemfunele eduze uJoseph. Yebo, there was a hand of God, but there was also the finger of the enemy. Ayabakizwa ngapha. Yes, there was the hand of God in the promotion, but there was also the finger, a footstool of the enemy. Ngoba uyazi nakaphakama isikhala sakhe nendlu yakhe nekamelo. Nikanti umfazi kaPotiphar ikamelo walungisa uJosepha masekapromothiwe so that understanding. Yalungiswa fika uJosepha. Kuthiwa wayemuhle, agqoka kahle, ahlakaniphile. Those are characteristics that women look for. So uhleli umfazi kaPotiphar uyambona uhlakaniphile, mangaganga naye angafihla, ugqoka kahle, mangaganga. nayo ngeke nisole, futhi wenza kangcono. Noma indoda yami ingasibamba, ngingahamba naye, une-grace, bayamthanda abantu. Those are the attributes and characteristics and traits that women look for, ukuthi this is my next target if this one fails. Kona ukhula la, uyasebenza, kanti kunesandla sasathane, kunehle limbhekile. La uyasebenza emsebenzini wakho, kune-supervisor esho ukuthi bangayithola le, ngaba right empilweni. Wena uyasebenzela, awucabangi, kanti kunosathane okulandelelayo. But if you know the truth, kunabantu abangeke bakusondele ngoba uyalazi iqiniso. Ngewusaba ukumtshela umuntu ukuthi, "Ah, I'm not a home wrecker, ngeke ngilale nendoda yomuntu mina just because ngifuna ipromotion. Okwami kuyovela ngoJehova. My promotion doesn't come anywhere else, it comes from God." Doctrinal maturity, doctrinal. Phela sesontweni ungaphakanyiswa ngocansi ya, uthola iposition ngoba kulelwe nawe masontweni ya, ungaphakanyiswa ngoba ulala nomfundisi, bese uyaphakanyiswa nje, kuthiwa hayi, sewuprophetess lo. Uma ungeyena uprophetess, usondezwa nje ngoba ulele nomfundisi. Awu, mina phela nginesabi, mina ngiyashumayela, mina anginendaba ngoba ngiyanikela noma ninikela. Phela manje uyaphakanyiswa, ufakwe naku-leadership ngoba ulale nomfundisi, kwabheda, uyakhishwa, kufakwe omunye. Mfundisi wabona ofresh akunawe, ulanda omunye, amfake kuleso sikhala leso. Kodwa ngoba iqiniso alilazi, ngoba nevangeli anilifuni, ngoba nevesi anilazi, senicabanga ukuthi uphakanyiswa umfundisi. Esontweni aphakanyiswa ingekho, esontweni uphakanyiswa uJehova, u-approve ingekho. Yabekisa labantu, uyobachaza bonke abafundisi ungakachazi uJehova, bayokuqeda baba, uyohlala ube lokususwa. Obekwa uJehova in the right position angeke asuswe umuntu. The gifts of God are without repentance. Angakubeka ubaba, ukubekile. Sithayela izandla baba. Doctrinal maturity. Those are people who look like Christ. They know the scriptures. They know the scriptures. They see a certain system that is what we call, that sponsors what we call a character assessment. Actually, assassination. Character assassination. Yeah, the spirit of Abimelech. Yeah, ufuna ukuphakama lo muntu, kodwa ufuna ukubulala ama voices amele iqiniso. Yeah, kube isonto kodwa kube inhlangano yokukhruka abantu. It's still a church, but it's a center la kukrugwa khona abantu. It's a big church, kodwa kukrugwa abantu la. Bantu abantu ngengqondo, kuyakhuthuzwa la sontweni la. But why? Ngoba wena u-understand, awulazi ivesa, kanti so udliwe usesontweni. Yabo, iBhayibheli lithi ngensuku zokugcina umonakalo mchithakalo uyotholakala la endaweni engcwele ngcwele. Umonakalo mchithakalo uyotholakala kuphi? La endaweni enjani? That's God. So perfection is Christ form identity. Ngenze Nkosi. That's what I'm looking for. Every time I pray, ngenze Nkosi ngifane nawe. Ah, also, oh, say. Jesus! Yebo, also, zela Jesus, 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 Thina sasindiswa. Jesus! Sho, sithi ah, aso, Jesus! Yebo, ah. Angazi noma ngithi unebhadi noma unenhlanhla, thina sashunyelwa womkhulu. Bantu balimela libandla likaKristu, but le bandla lela lisonsela phela, aliso sosela phela, alisosela phela bandla. Hlabelela, hlabelela laphela. Alisosela phela. Ungesabi. Satshelwa ngebandla elingalesabi iqiniso. Satshelwa ngebandla eliveza uJesu. Satshelwa ngebandla eliveza iholiness. Satshelwa ngebandla eliveza ipurity. Satshelwa ngevangeli elingenamakanzi. Satshelwa ngevangeli elingenandlu baba, elinendawo ephaya. Ivangeli lasesilwela ukungena ezulwini, hayi impilakahle yasemhlabeni. Satshelwa ngevangeli lokuphila uhambe noKristu, kube mnandi imali ikhona noma ingekho. Satshelwa ngoJesu ophilayo. Ngakho sesinabantu abaweak. Thina simkhonza khona umsebenzi, ithanda ingekho, imoto ifile, sibathetha ngeke ngiphela amandla, angeke ngiphela amandla. Jesus athi nesomkhonza bafowethu, angingazi mina, kodwa nesomkhonza in the name of Jesus. Angisose laphela. Usine-place nakunento engiyifunayo kule bandla, ileyo siyilwele nje leyo nto leyo. Senza ukuthi kuhamba ubani, as long as singalahlekelwa uKristu, as long as singalahlekelwa uKristu. Futhi iqiniso, mina ngifuna ukuthi ngibambe umphetho wengubo yakhe, ngifuna sibambene. Ngizwa ngapha, buye ngapha. Angifuni ukuthi sibambe umphetho wengubo yakhe, ngifuna sibambe yena. Batshela ukuthi ngibambe uJesu, angindawo kuthi ngibambene naye, angindawo. Bakubuke kabi, bakukhulumise kabi, bakhulume kabi, bakushaye kabi esontweni, bakusideline esontweni, but as long as I have Jesus, as long as I have. That's a perfect man, that's a perfect man, that's a perfect man. Kodwa ngiyifunayo mina. Anendaba nePorsche. Iyoba khona ke ngoba naku, kodwa nje anginandaba nayo. Mina ngifuna ukuhamba nezinto zomhlaba kodwa ngilahlekelwa uJehova. Kuthi sengiyahamba, uJesu akasekho, akasekho. That's because kunomuntu omnyathelayo. Ngeke ngilahlekelwe uJesu mina. Angivumi ukulahlekelwa uJesu, angivumi, angivumi. Nawe ngicela ungavumi ba uthi no, ngeke ngilahlekelwe uJesu. Uyibona futhi into efuna ukukuhlukanisa noJehova, uthi lento le ifuna ukungisusa esandleni sakhe. Ah, ngeke ngisuke kuye in the name of. Baloya bona, bathakatha bona, ya, basikhuluma bona, basihleba bona, basicindezela bona, abasifuni futhi abasithandi futhi bayazivalela futhi bayasicindezela. Ayizona into ekhala khona muva, alisase laphela amandla. Alisose, alisose elibandla, alisose, alisose, alisose laphela. Listen, place mshayele izandla bona. Thina ngeke sisuke kuye, angeke sisuke kuye. Asenzi kahle, siyavuma. Sihle sigileke endleleni, siyavuma, sihle siqhubeka futhi, kodwa nje sobe siphokophela, sobe siphokophela. Every time udibana nami uyongithola ngezama nje fana ngibuyelane naye, fana ngihlale kuye. Yebo, ngiyoke ngiwe, kodwa ngiyophinde ngivuke. Kodwa ulungile ngawe kasikhombisa, kodwa yobe lokavuka. Angazi sivusa ubani namhlanje. Vuka baba, vuka baba, in the name of. Simshayele izandla baba. Yabo lokhu ngivuka. Jesus! Yabo lokhu ngivuka. Jehova, ungavumi ngihlale phansi, ungavumi ngiyeke, ungavumi. Ngoba mina sengivumile, kodwa ungavumi ngiyeke. Ngilande baba, ngilande. Khuluma nami njengoba ukhuluma neprodigal son. Nande baba, sengilahlekile, nande sengilahlekelwe konke. Ningadli nengulube, akhona ubaba. Ayabagizwa abazalwane, singadli nengulube, akhona uba. Vuka, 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 vuka. Azonyathelana baba. Zogudlana futhi. Phakathi esontweni. Zogudlana. Zoshana ngehlo futhi umuntu lona ngangibulala. Ngangangithola kahle kumnyama ngangibulala. Kodwa umtshele naye ukuthi noma ungangibuka kanjani anginandaba. Iqiniso kodwa ngizokutshela. Uyangizwa ungizwa ngithanda ungithanda kodwa iqiniso lona ngizoku. That's what I'm looking for. That's why we're called brothers and sisters, not friends. I'm not your friend. I'm your brother in the Lord. Yeah, we're united by the blood of Jesus. So I'll help you as my brother so that we reach heaven. Angikubona ngathi usala endleleni ufuna ngikuphakamise. Akusimnandi baphakanyiswa baba. Ah, akusimnandi. Futhi ngeke mnandi baphakanyiswa. Ngeke akusabe mnandi. Bible kuthiwa makuphuma makumele kukhishwe uJeremiah phakathi emgodini kwathiwa mphonseleni Nkosi yami namalaphu. Ngoba intambo ekuphakamisa vele izokulimaza. Ya, kodwa sibele kusifaka amalaphu siye siyakuthandazela. Ya baba mkhusele Nkosi yami kodwa nje siyakuphakamisa ngoba ukuphuma odakeni akusimalungu. Phuma odakeni ngoba lukubambile uthi masiphakamise liyakudonsa and now ungasuka uthi sengiright la and that's not your place. Ungafele emanyaleni sikhona. Ungafana usindiswe namhlanje angeke kulunge. Ungafele esandleni saSathane sikhona. Alisindiswe namhlanje angeke kulunge. Ingane ayiboni. Khona umthombo kamsakethu. Ophuze khona futhi akaphinde ome. Khona umlamuleli, khona umlamuleli. Khona uthethelela izono zomuntu. Khona ungakhethi ibala lomuntu. Ogama lakhe nguJesu. Uprofeta angehluleka kodwa uJesu akehluleki. Odokta bangehluleka kodwa uJesu ake. That's God. Listen up, please. Let's start something new. Let's start something new.